Bon, la famille, haray onon musidɓe jamaa ɓe wonɓe ndaarde o chaîne amen YouTube, chaîne amen enen ɗo KBS. Haray ko artiste jo men hannde, men ari wowlugol mo artiste jo men o inneteeɗo Habibou Fatako. Haray non famille on, oɗo alaa mo anndaa oɗo. O waɗani musique Guinée on ɗo ko ɗuuɗi non, ko ɗuuɗi non. Haray no himo lannditi en, yen wallu mo, heɓanen mo ko timmata wo 100K ko nder chaîne makko YouTube. O chaîne makko non, no lannditi ɗum non. Si en wakkilike la famille, en partageani mo vidéo ji ɗin, en ndaari ɗi. Si timminani on, haray himo préparanaade on ko foti foti non, ko foti non la famille. E la famille non, haray meɗen accude ndaaron o vidéo lor ko o rewi, ko wonno e nder studio, ko yeru ko yimani en ɗon ko heɗitee ɗon. Chéri an giɗo a bolayaade. Chéri mi falaama wayaade. Chéri an giɗo a bolayaade. Ya chéri no. Ya chéri no. Ya chéri no. Ya chéri no. Ya chéri no, chéri no. Chéri no. Oui. Ɓaawo watti ɗon meɗen remercier ɗo o manager jo makko inneteeɗo Baykun Sare. Baykun Sare haray ko kanko woni manager Habibou Fatako o moment mo fewnduɗen ɗo. Haray non meɗen lanndito on ɗo, meɗen souhaite on bonne fête de Tabaski la famille.